La brume recouvre la vallée derrière la maison et engloutit tout ce qui mesure moins d'1 mètre de haut. Seules les cimes des arbres les plus hauts se dessinent, noires sur un fond gris clair. L'air frais a encore la piquante odeur de l'hiver, et ici il sent surtout le bois de chêne. Le ciel s'éclaircit petit à petit. Le soleil joue à cache-cache avec les nuages, et vous le distinguez au loin derrière la colline, timide et frileux. La vapeur qui sort de votre bouche tournoie devant vous avant de s'évaporer et de disparaître. Vous tendez une main distraite vers votre tasse et l'attrapez du bout des doigts. Vous êtes pieds nus sur le plancher de la terrasse et de petits frissons remontent le long de vos jambes. Vous aimez le froid. Il vous rappelle l'Irlande, là où vous êtes né. Vous posez votre tasse de thé fumant sur la table en fer forgé et resserrez votre pull ainsi que votre écharpe autour de votre cou. La froideur de ce début d'avril transpercerait n'importe qui du coin, mais pas vous. Vous n'êtes pas d'ici, après tout. Votre accent commence à disparaître. Cela fait bientôt 20 ans que vous avez quitté l'Irlande pour rejoindre la campagne française. Mais il chante encore lorsque vous êtes fatigué ou énervé. La nature est silencieuse ce matin. Vous aviez toujours détesté ce calme avant l'incident. Aujourd'hui, il vous réconforte, car il annonce le désert, la solitude, la simplicité. Vous tournez la tête vers la forêt et soupirez longuement. Une cloche sonne au loin, celle de l'église de Saint-Antonin-Noble-Val, petite commune d'Occitanie dans le sud de la France. Bientôt des centaines de personnes se rueront sur les étals du marché. Vous devez vous dépêcher si vous voulez éviter la cohue. « Maman, tu vas tomber malade, rentre !» Judith, votre fille de 16 ans, se tient à la fenêtre de sa chambre. Elle porte sa salopette du dimanche en jean brut, celle que vous avez achetée au fripe l'an passé. Elle a attaché ses longs cheveux bruns en un grossier chignon sur le côté droit et s'est maquillée avec du kohl noir épais. Une couche de fond de teint couvre son acné adolescente. « Il est tôt !» lui répondez-vous, surprise. « Tu es tombée du lit ?» Vous lui souriez, amusé. « Tu m'as demandé de venir avec toi, tu te rappelles? Ou tu as déjà oublié ?» Vous secouez la tête. Bien sûr que non, vous n'avez pas oublié. Vous désirez profiter de tous les instants qu'il vous reste avec Judith. À la rentrée prochaine, elle partira en internat et vous ne la verrez plus que le week-end. Dépêchons-nous avant qu'il y ait trop de monde. Judith étouffe un petit rire. J'ai dit quelque chose de drôle ? Demandez-vous. Non, c'est juste que quand tu vends sur le marché, tu pries pour qu'il y ait des gens, et quand tu ne travailles pas, tu ne veux personne. C'est vrai, avouez-vous. Aujourd'hui, c'est juste toi, moi et les légumes. Une fois dans le salon, vous refermez la baie vitrée, mais pas sans un regard pour la forêt derrière vous. Judith court mettre ses chaussures tandis que vous passez par la buanderie à l'entrée du garage. Hugo, le chien de Judith, vous rentre plusieurs fois dans les jambes. Sa tête vous arrive à mi-cuisse et vous la caressez distraitement en cherchant une paire de chaussettes sèches. Ses pattes tremblent, il est vieux. Le vétérinaire dit que c'est un équivalent d'arthrose et qu'il n'y a rien à faire. Quelques minutes plus tard, vous êtes chacune sur votre vélo et Hugo court à vos côtés sur la route. Judith avance plus vite que vous et vous l'observez le cœur lourd et léger à la fois. Physiquement, elle est le portrait de son père. Mais elle a pris tant de vos défauts et de vos manies que vous avez parfois l'impression de vous contempler dans un miroir. Pourtant, elle ne vous ressemble pas. Ses cheveux sont aussi bruns que les vôtres sont roux. Vous êtes petite et mince, alors que Judith mesure une dizaine de centimètres de plus que vous et a des formes plus développées. Elle vous envie souvent vos yeux verrons. Elle n'aime pas ses yeux marrons, elle les trouve ennuyeux. Elle n'y décèle pas cet éclat de curiosité et de vie que vous y voyez vous. Le même éclat qu'avaient les yeux de son père.